Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуынц Хетӕгкаты Къостайы 160 азы номыл мадзӕлттӕ. Абон поэты хӕдзар-музейы уыд театралон равдыст «Къоста в письмах», зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ равдыстой Къостайы уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ, бакастысты йын йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ азарыдысты адӕмон зарджытӕ. Ацы равдыстмӕ фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кодтой мӕйы дӕргъы ӕмӕ сӕ къухы цы бафтыд, уый абон равдыстой, зындгонд поэты сфӕлдыстадӕн уӕлдай аргъ чи кӕны, уыдонӕн. Фӕнысан кӕндзыстӕм Къостайы 160 азы номыл мадзӕлттӕ Ирыстоны кӕй цӕудзысты азы кӕронмӕ, уый. Ацы аз Ирыстонӕн уыд кадджын аз, уымӕн ӕмӕ Къостайыл сыххӕст 160 азы. Йӕ бӕрӕгбон ын тынг кадджынӕй арвыстам, фӕлӕ ма нӕм уыдис иу кадджын бӕрӕгбон, нӕ музейыл сыххӕст 22 азы. Уый уыд 12 октябры. Ӕмӕ октябры мӕй тынг ахъаз уыди алыхуызон мадзӕлттӕй, мероприятитӕй нӕ, ӕмӕ уыцы мероприяти мах рахастам абоны онгмӕ, мӕй фӕстӕ. Ӕмӕ йӕ снысан кодтам нӕ музейыл 200 азы кӕй сыххӕст, уый тыххӕй. Мах равдыстам Къостайы инсценировкӕ, йе мдзӕвгӕтӕ йын бакастыстӕм нӕ курсӕй. Бирӕ ӕрхъуыды кодтам, радзырдтам Къостайы тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн ма дзы чидӕртӕ нӕ уыди абон, фӕлӕ кӕд ма нын бантыса, уӕд ма йӕ равдисдзыстӕм.